Dab neeg Tooj Nchai Tub Yis ob kwv tij muaj zog tsis npaum muaj hmoo ntu plaub. Nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib cov mloog sawv daws. Hnub no kuv ntxhais Lis los yog niam Tsav Kooj Vaj, kuv zoo siab uas kuv tseem muaj lub caij rov qab los npaj tau ib txoj me dab neeg ob kwv tij muaj zog xwb tsis npaum muaj hmoo ntu plaub rau peb sawv daws tau mloog. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg yuav rub lub me siab ntev los koom nrog kuv mloog txoj me dab neeg no thaum pib kom txog rau thaum xaus. Es txawm li cas los nej cov ua niam ua txiv nej zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Vim hais tias kuv ces niag tsis nco qab ua li tej laus hais, niag nim hnov ces hais dab neeg ces hais tom ntej dhau tom qab. Ib chim ces kwv ho yog tij, tij ho yog kwv. Txawm li cas los nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg zam lub txim pub rau kuv nawb. Vim tias kuv ces niag xyaum xyaum dab neeg thiab ces hlwb ua pom lem tag ib yam li tej laus hais xwb los nej zam txim pub. Es nej xav hais tias yog ces yog xwb nawb cov me phooj ywg sawv daws. Vim tias kuv ces niag neeg yeej tsis tshua txwm pua pes tsawg, es hais tau li cas los peb lam mloog li ntawd nawb mog. Nyob rau lub sij hawm thaum txiv huab tais tau coj cov neeg uas nyob rau nruab zej nruab zog hauv mus tag nrho rau nram lub qhov dej sau, muaj ib phav tawm yim neeg no yog li no, txiv huab tais yog huab tais ces luag siab dawb siab zoo hais tau niam txiv pej xeem huab hwm sawv daws. Txiv huab tais thiaj li tau thov hais tias nej cov ua me tub me nyuam, nej sawv daws yeej meem pab teg pab taw pab niam huab tais wb nawb. Yog hais tias leej twg yeej koob duav nyog yeej huam duav tau mus muab tau wb tus me ntxhais nkauj ntxawm los txog, kuv zoo siab kawg nkaus, kuv yuav muab kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm rau nws yuav. Muab rau nws yuav los ua wb ib tug me vauv, los nrog wb nyob rau wb lub vaj loog huab tais. Yog li nej cov tub txib tub txuas los yog nej cov txiv neej sawv daws, nej yuav tsum pab kuv tiag tiag kom kawg siab kawg ntsws nawb mog. Thaum lawv tau hnov txiv huab tais cov lus no tag, txawm ua rau cov neeg laus los yog cov tub hluas cov txiv neej, lawv zoo siab kawg nkaus vim lawv tau hnov hais tias yog txiv huab tais muab tau nws tus me ntxhais nkauj ntxawm los txog ces txiv huab tais yuav muab nws tus me ntxhais nkauj ntxawm rau lawv yuav ua poj niam. Peb ua neeg nyob leej twg los yeej xav taug txoj kev zoo, yeej xav tau zoo, yeej xav tau ua nom ua tswv cov me phooj ywg sawv daws. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv txawm muab kiag txoj hlua nyuj dub los ua phij chob khi kiag tau thawj tug txiv neej los yog thawj tug tub hluas ntawd. Lawv muab tso dauv kiag mus rau lub qhov ntawd qhov dej sau. Sim neej no mas tuaj cov cua txias txias, nplawm ntwm ib tog tuaj dej mas tsaws npoos dawb paug, ua rau tus neeg ntawd mas ntshav ncauj ntshav ntswg ris sua, ntuav txaws txua, qhov muag ces hnub qub ya luaj phaj lauj. Ua li cas los yeej tsis tau, qw zom zaws. Cov laus neeg sawv tas nrho rau ob sab ces lawv txawm hais tias, chim no thawj tug no tsis tau nawb, vim tias ntshav ncauj ntshav ntswg ris sua, ho ntuav txaws txua li no xwb aub ncaug mas si lawm, hnub qub ces ya tav toj zas luaj phaj. Tus neeg no tsis tau lawm lauj, sawv daws cia li muab kwv muab thiaj rov qab mus tsev. Lawv sib thiaj sib thiaj tus txiv neej ntawd rov qab mus tom zos lawm. Tib pliag lawv rov muab txoj hlua phij chob hlua nyuj dub los khi kiag rau tus thib ob tso plhuav mus, txog ntua rau ib nta xwb ntshav ncauj ntshav ntswg ris sua quaj laus nkoos, ntuav txaws txua hnub qub ces ya daj vog. Tsis tau lauj, cov laus neeg rov loo sib tham zom zaws muab rub kiag los txog. Lawv muab nqa thiaj rov qab mus rau pem zos lawm. Ib sij ua li no ib tug tag nrho cov txiv neej ntawd muaj ze rau 10,000 tus txiv neej yawg nqis tsis tau rau lub qhov dej sau ntawd. Leej twg nqis lawm yeej ntsib teeb meem, tus ntawd ces ntshav ncauj ntshav ntswg yeej tawm yeej ris suav. Lawv ua li no tau muaj peb plaub hnub lauj, tswv yim kawg tas. Tam sim no cov laus neeg los yog cov txiv neej yawg laus uas sawv ib puag ncig, lawv tuaj saib ua kas mab kas ntawd lawv txawm hais tias, Txiv huab tais, tag nrho peb cov neeg nyob rau hauv nruab zog no cov txiv neej yawg zoo twb tuaj tag, peb pab tsis tau koj, nqis tsis tau li ntag. Yog tias peb yuav yuam txoj cai ua kom dhau muab tso kom poob, mus kom kawg hlua ces kawg tuag xwb. Lub qhov dej no cov uas muab tso dauv mus rau hauv, lawv tawm los txog peb rub tau los, yeej hais tias txias txias, tej me ntshav ncauj ntshav ntswg ces ris sua, pob txha ces qob qis tag mus tsis tau lauj txiv huab tais. Tsis tshuav leej twg kiag lawm, tsam no peb sab laj rau koj ua txiv huab tais paub. Tseem tshuav koj tus me Caub Mees ne, Tooj Nchai Caub Mees tiag, tus no nws pom xeeb txawj khawv koob, mus ua tau rau tus txiv ntxhw txwj txiv ntxhw laus cuaj ntsug kub yim ntsug kaus zov lub plawv zoov ntawd. Tus txiv ntxhw no twb xam maj los ua ib tug txiv ntxhw seej seej nyob rau peb lub zos no, los hwm koj ua huab tais, los nrog koj nyob los thauj koj. Yog li no peb hais rau koj hais tias kawg tshuav tus Caub Mees Tooj Nchai lawm xwb tiag txiv huab tais, tsis muaj leej twg kiag li lawm. Ua rau txiv huab tais txawm nco dheev txog lauj, nco dheev txog Caub Moos Tooj Nchai. Txiv huab tais thiaj li luag ntxhi hais tias yog lawm lauj, zaum no hais rau nej cov niam txiv pej xeem sawv daws nawb, ua siab loj sawv daws mus so. Hmo no kuv mam tso tub txib mus hu Caub Mees Tooj Nchai tuaj, es kuv mam li nrog Caub Mees Tooj Nchai tham nawb mog cov me hluas. Yog li no nej txhob nyuaj siab thiab kav tsij mus so, vim peb tau tuaj muab dauv txoj hlua phij chob no tau ntau hnub ntau hmo lawm ua rau sawv daws sab dhau heev lawm, ces nej mus so lauj. Lawv txawm cia li los zom zaws rov qab los rau pem zos. Lawv los txog yuav tsaus ntuj ces txiv huab tais txawm tso kiag ob tug tub txib ces mus txog ntua rau nram Caub Moos Tooj Nchai tsev. Txawm hais rau Caub Moos Tooj Nchai tias Caub Moos Tooj Nchai lauj, tam sim no mas tau kev phom sij kawg nkaus, vim hais tias txiv huab tais tus me ntxhais nkauj ntxawm uas yog peb tus muam ntxawm cia li tsis pom lawm na, ces yog li no tau poob rau lub qhov dej sau lawm. Mas peb cov txiv neej yawg nyob rau hauv nruab zej nruab zog yeej mus tag mus tsis tau, tshuav koj nkaus lawm xwb lauj. Koj pom xeeb mus ua tau ib txoj khawv koob rau tus txiv ntxhw qus tshaj plaws uas yog heev tshaj plaws tsiv tshaj plaws nyob rau lub plawv zoov ntawd. Nws muaj peev xwm los ua tau ib tug ntxhw seej seej, ua tau ib tug ntxhw huab tais. Yog li zaum no txiv huab tais kom koj cia li mus nqis lub qhov dej sau ntawd mus muab nws tus me ntxhais nkauj ntxawm. Hais li no rau koj xwb, yog hais tias koj xav paub qhov tseeb tshaj no ces koj mus cuag tau peb txiv huab tais nawb mog. Thaum no Caub Mees Tooj Nchai txawm hnov kiag cov tub txib cov lus li no tag, Caub Mees Tooj Nchai thiaj li roj nrawm nroos mus nrog txiv huab tais sib tham. Txiv huab tais tias, Me Caub Mees Tooj Nchai, koj yog ib tug neeg uas muaj tswv yim tshaj plaws thiab koj muaj txuj ci tshaj plaws. Koj txawj khawv koob, koj ua tau tus txiv ntxhw no los ua kuv ib tug ntxhw huab tais, rau kuv mas txim txiaj kawg nkaus mloog lus kawg nkaus li. Yog li kuv hais rau koj hais tias koj niam huab tais wb muaj kev nyuaj siab lawm lauj. Wb tus me ntxhais nkauj ntxawm tau poob qhov dej sau lawm no, ces tsam no yuav thov koj dag koj zog nawb, Koj pab mus muab kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm los. Yog koj muab tau yeej koob duav nyog yeej huam duav tau, es koj npab ntev koj rub tau ces kuv yuav muab ua koj sev ntag nawb. Koj tes ncab koj mus muab tau ces kuv yuav muab ua koj nyab ntag. Kuv hais npaum li no rau koj xwb, peb yeej ua kawg tswv yim lawm, koj cia li mus rau tag kis nawb. Tsam no txawm ua rau Caub Moom Tooj Nchai xav zoj ib pliag, qi muag kiag lawm zoj ib pliag, Caub Moom Tooj Nchai teb rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais lauj, kuv hais rau koj, kuv mas yeej txawj khawv koob tiag, kuv txoj khawv koob mas yeej leej tiag tiag. Kuv xam maj mus muab tau ntag, tiam sis thov koj ncuav lub sij hawm peb hnub, hnub thib peb thaum sawv ntxov, kaj ntug plaws ntawd xwb mas kuv nyob rawv nram qhov dej saum ntag, koj mam li coj cov niam txiv pej xeem huab hwm tuaj saib kuv muab nawb. Txiv huab tais thiaj li tau teb hais tias, Me Caub Moom Tooj Nchai, cas koj yuav cia ntev tag npaum ko, peb hnub ntxiv koj niam huab tais wb laj tom dhau heev lawm las av, yuav ua li cas? Caub Moom Tooj Nchai teb ntua hais tias, Txiv huab tais lauj, qhov uas kuv yuav kom cia peb hnub no, vim kuv tseem yuav mus xeem. Kuv mus xeem kuv cov dab, kuv yuav mus ua kuv txoj khawv koob, mas kuv muab teem rau peb hnub nawb mas thiaj yuav tau, koj yuav tsum ntseeg kuv. Tsis txhawj li lauj txiv huab tais lauj, yog thaum kuv ua tag kuv txoj khawv koob lawm ces yuav tsum tau nkauj ntxawm rov los xwb xwb, cog lus rau koj ua txiv huab tais nawb. Txiv huab tais thiab Caub Moom Tooj Nchai nkawd sib tham li no tag, Caub Moom Tooj Nchai txawm ua roj nrawm nroos rov qab los txog tsev lauj. Caub Moom Tooj Nchai hais rau niam Caub Moom Tooj Nchai hais tias, Koj niam lauj, tuag lauj, zaum no kuv txiv huab tais yuav kom kuv cia li mus nqis rau lub qhov dej saud ntawd mus muab kom tau txiv huab tais tus me nkauj ntxawm, tus ntxhais nkauj ntxawm poob rau qhov dej saud lawm. Sim neej no tug niag ruam ruam li kuv tus no, es hnyav av xwb na koj niam. Noj mov tsau plab, noj mov mus ua quav xwb twb tsis yog ua tswv yim. Txhua yam txhua tsav no yog wb tus me kwv Tub Yim tag nrho. Tam sim no wb muab cem cem ntiab ntiab, xyov nws khiav nws rau rooj teb twg lawm. Kuv yuav mus nrhiav me kwv Tub Yim nawb koj niam nawb, koj nyob. Yog hais tias txiv huab tais tso neeg tuaj nug kuv no ces koj hais tias kuv mus ua khawv koob rau tim hav zoov lawm, mas ua rau tim hav zoov kuv cov khawv koob thiaj leej. Yuav tsum txog rau hnub thib ob tsaus ntuj mas kuv mam li rov qab los no nawb koj niam. Niam Caub Moom Tooj Nchai teb hais tias, Ua li os koj txiv. Yog hais tias txiv huab tais lam tso neeg tuaj no, kuv mam li qhia li ntawd os. Caub Moom Tooj Nchai ntim mov zoj zeeg rau hauv hnab, ncig yeev mus txog rau me kwv Tub Yim tej chaw nqa dej txiav taws twb nphob tag. Tej me hneev tes hneev taw poj kab laug sab twb cab cab sab rau tuaj ntxhuab tag. Txawm mus hu nrov nrov qab roob qab hav he zoj he zas, suab quaj suab nyiav suab qws sib npaug pes zos, tsis hnov me kwv Tub Yim teb qhov twg tuaj. Caub Moom Tooj Nchai txawm cia li qw nrov nrov thiab hu nrov nrov hais tias, Me kwv tub ntsuag Tub Yim aw, koj nyob qhov twg lawm? Zaum no kuv ces tau kev txom nyem lauj, tsis pom koj ces kuv kawg tuag. Tuag rau thaj chaw no mas thiaj tag, xum tuag tsis xum txaj muag lauj me kwv Tub Yim. Quaj qw nrov nrov tim tej hav zoov, luag tej tib neeg mus yos hav zoov, ua rau luag tej tau hnov mas lawv kuj ceeb kuj ntshai Caub Moom Tooj Nchai lub suab kawg nkaus. Nrhiav nrhiav hnub thib ib los tsis pom, nrhiav rau hnub thib ob twb yuav tsaus ntuj yeej tsis pom nws tus me kwv Tub Yim nyob qhov twg. Caub Moom Tooj Nchai txawm quaj quaj lauj, txawm hu hu hais tias, Me kwv, koj nyob qhov twg los pab kuv lauj? Hu suab tag suab tuaj, ncig yeev mus txog rau puag tom lub roob uas nyob rau ntuj qub qab, los pav Suav coj ob niam txiv ntsuab xwm uas yog Coob Meem Tooj Chai thiab Me Tub Yis nkawd niam thiab txiv mus zov nyuj. Mus txog rau tod no, ua li cas nyob rau puag tim lub roob tim no saib, rau ib lub roob nyob rau puag sab tim ub, txawm pom rauv taws ncho pa auv nuj niab, ho zoo nkaus li muaj neeg nyob. Ces Coob Meem Tooj Chai txawm zoo siab hlo lauj. Zoo siab hlo hais tias zaum no mas yog kuv tus me kwv Tub Yis ntag lauj. Coob Meem Tooj Chai txawm cia li mus roj nrawm nroos tso sa ntws mus txog twb yuav tsaus ntuj. Mus txog ntua nyob ib nyuag qhov deb tsawv li thaj tsam tsib rau daj deb, txawm hu hais tias, Me kwv Tub Yis, koj puas nyob lawm os? Koj nyob no kuv tuaj xyuas koj, muaj xov xwm zoo kawg nkaus. Tus me kwv tub ntsuag Tub Yis txawm teb tias, Nyob kawg os tij laug, koj muaj dab tsi os, koj tuaj xyuas kuv los? Coob Meem Tooj Chai txawm teb tias, Me kwv lauj, zaum no kuv nrhiav koj tau ob hnub yuav tsaus ntuj no, muaj xov xwm zoo kawg nkaus, kuv los txog tso wb mam tham. Coob Meem Tooj Chai txawm ncaj nraim mus zaum ntua ntawm me kwv Tub Yis ib sab, hais rau me kwv Tub Yis tias, Me kwv lauj, cas koj yuav txom nyem tag npaum no? Koj puas paub hais tias kuv twb tau ua ib tug coob mees lawm? Nyob rau peb lub zos ntawd kav tag nrho niam txiv pej xeem sawv daws. Sim neej no wb niam thiab wb txiv mas tau zoo mem toj tshaj plaws. Kuv twb yeej hais koj tag lawm hais tias kom muab niam thiab txiv coj mus zais qauv rau lub roob niam, koj hais tias kom coj mus zais rau lub roob txiv. Zaum no seb kuv yog tij los pov, coj nkawd mus txhim loj lees zais rau lub roob niam, ces kuv tau coob mees tiag. Koj puas paub li ntawd? Koj txom nyem dhau heev lawm lauj me kwv ntxawg. Ua cas koj yuav tuaj nyob txom nyem tag npaum no? Hlub koj dhau heev lawm lauj. Zaum no kuv tuaj coj koj mus tsev ntag nawb. Koj puas paub tias kuv tau ua coob mees lawm no? Tus me kwv tub ntsuag Tub Yis teb hais tias, Zoo ntau kawg nkaus li os txiv coob mees. Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv yeej tsis paub tias koj tau ua coob mees. Tiam sis koj hais qhia rau kuv paub xwb thiab huab cua ya tuaj tshuab tuaj qhia rau kuv tias koj tau lub meej mom coob mees lawm, kuv zoo siab ntau nrog koj nawb mog. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav zoo siab npaum li no. Wb yog kwv tij niam txiv ib plab yug, txawm koj tau los tas kuv tau tij laug. Txawm koj muaj noj muaj haus, koj lub neej zoo, koj txim txiaj muaj nyiaj nplua nuj los yeej ib yam yog kuv tau, yog kuv txim txiaj muaj nyiaj nplua nuj. Kuv zoo siab kawg tij laug. Ua niam thiab txiv tau zoo mem toj, es koj nim tau ua coob mees lawm tiag. Tub Yis quaj quaj. Sim neej no ua Tub Yis cov me kua muag tsis pub nrog rau Coob Moos Tooj Chai pom. Tub Yis tseem tuav ob tug nyuag qav ci kub kub hnyiab ntawm ntug cub. Coob Moos Tooj Chai hais tias, Tub Yis, tsis noj tej ko li lawm hos yawg, twb yuav mus tau ua vauv nom vauv tswv vauv huab tais tiag tiag. Tso tej ko tseg, kuv qhia rau koj xov xwm zoo npaum no lawm. Wb cia li mus lauj, sau koj cov nra tso wb mus nawb. Txiv huab tais tus me ntxhais nkauj ntxawm tau poob qhov dej sau lawm. Txiv huab tais thiaj li kees tag nrho niam txiv pej xeem huab hwm sawv daws nyob rau peb lub zos. Tus laus tus hluas, tus muaj poj niam lawm los puam chawj, tsuav txhob yog txiv huab tais xeem xwb. Txiv huab tais yuav kom mus nqis rau lub qhov dej sau ntawd, yog mus muab tau nws tus me ntxhais nkauj ntxawm. Sim neej no nws yuav muab rau ua ib tug poj niam rau tus neeg mus muab tau ntawd. Muab tus neeg muab tau nws tus me ntxhais nkauj ntxawm ntawd los ua ib tug vauv huab tais ntag, los nrog txiv huab tais nyob kiag rau txiv huab tais lub vaj loog huab tais. Kuv hais rau koj tias wb txoj hmoo los txog lawm nawb me kwv ntxawg. Zaum no kuv coj koj mus muab, yog hais tias koj muab tau, ces kuv qhia rau koj paub koj tseem tau tus me ntxhais nkauj ntxawm ntxhais huab tais los ua koj poj niam. Koj tau nrog huab tais nyob vaj loog huab tais. Koj lub meej mom siab lub teb lub chaw saib taus koj. Koj tsis niaj hnub yuav tuaj nyob tib tug niag mas daj ntseg li ho khaub hlab hnyo li koj. Zoo ib qho ntxiv, yog koj mus muab tau, ces kuv tuav kuv tus caub mees no mus tag kuv lub neej. Niam txiv pej xeem huab hwm pooj kuv nroo nqeeg. Tiam sis yog koj mus muab tsis tau, txiv huab tais muab kuv txiav kiag nom pov tseg. Kuv tus caub mees no los kuv poob nthav, ho koj mas ntshe tseem yuav tuag qees thiab nawb me kwv ntxawg nawb. Zaum no yog zaum txiav txim siab tuag hauv koj lub neej. Hais npaum no rau koj xwb lauj. Me tub ntsuag Tub Yiv teb hais tias, Txiv Caub Moos Tooj Nchai, kuv niag ruam ruam, txom txom nyem pluag pluag khaub khaub hlab zoo li kuv no xwb yuav ua li cas mus muab tau txiv huab tais tus me ntxhais nkauj ntxawm, es twb tsis muaj ib lub tswv yim, tsis muaj ib qho kev kawm nyob qhov twg, txuj ci los kuv tsis muaj. Es kuv ces kuv tsuas tos kuv txoj hmoo xwb, kuv pab tsis tau os. Tsam ib pliag kuv mus muab tsis tau ces txiv huab tais ho muab kuv tua, koj los ho poob koj tus caub moos lawm thiab. Ces txhob ua li no, tsam ib pliag yog tim kuv es koj thiaj poob caub moos. Txawm li cas los koj ua tij, ces koj mus muab nawb mog. Txawm ua rau txiv Caub Moos Tooj Nchai hnyav zog. Ub, koj nyuag tub ntsuag ntsej muag tus qab tus twv ko, koj thiab kuv wb tsis lawm leej twg na, ib tee ntshav xwb na. Koj tseem yuav tawv kuv thiab pob? Kuv hais rau koj tias kuv yog caub moos lauj. Kuv kom koj ciaj ces koj ciaj na, kuv tau tes kom koj tuag ces koj tuag na. Koj tseem tsis kam mus muab thiab puas yog? Kuv hais tau niam txiv pej xeem huab hwm sawv daws kwv tij neej tsa, tiam sis koj tus nyuag tub ntsuag pluag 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 txom txom nyem ko, mus zov luag liaj luag teb xwb luag twb tsis yuav, es tsam no tuaj nyob ua twm zeej twm kawv li koj, kuv tuaj hais koj tseem tsis tau thiab pob? Koj nyiam zoo los nyiam phem? Me tub ntsuag Tub Yim rov quaj quaj hais tias, Ua li os txiv Caub Moos, ces tos kuv ci tau kuv ob tug nyuag qav kub kub hnyiab no, kuv noj tag tso kuv mam nrog koj mus thiaj muaj zog, vim tias kuv tsis muaj dab tsi noj. Tus me kwv ntsuag Tub Yim thiaj li ci tau ob tug me qav kub kub hnyiab, cev tau ib tug rau Caub Moos Tooj Nchai noj. Ces Caub Moos Tooj Nchai txawm tib xyab nrig hais tias, Huv, peb tej txiv caub moos no peb tsis noj tej niag khoom seem li koj. Qia neeg npaum koj muab rau kuv noj ua dab tsi? Maj nrawm nroos tu koj tej nra yuav mus na. Me kwv tub ntsuag Tub Yim ces sab me tes poob nthav, rov qab muab tus me qav tshuab tshuab ntim rau nplooj tsawb, nqa los lawm ces nkawd ob me kwv tij los. Me kwv tub ntsuag Tub Yim lub me kua muag nim nrog dawb vog taug kev los mus, lub ncauj tsis hais lub siab poob twj ywm tias zaum no yus niag neeg ruam ruam tsis muaj txuj ci ib qho, yuav kom nqis lub qhov dej sau ntawd ces ntshe kawg tuag xwb, ntshe luag muab yus coj mus pub zaj xwb lauj zaum no. Nkawd ob kwv tij los txog ntua rau tim zos hmo ntawd tsaus ntuj lawm. Hnov txiv huab tais tshaj paj taub ntxhe ntws rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias kom sawv daws npaj tag kis txiv Caub Moos Tooj Nchai yuav mus muab nws tus me ntxhais nkauj ntxawm, sawv daws mus ua qhov ntsej qhov muag, mus ua kaus roos, sawv daws mus ntsia, mus pab lub tswv yim pab lub dag lub zog. Txawm siv hnov txiv huab tais tshaj paj taub ntxhe ntws rau sawv daws hauv zej hauv zos lawm. Nyob rau hmo ntawd ces txawm ua rau txiv Caub Moos Tooj Nchai zoo zoo siab lauj. Noj tsis qab pw tsis tsaug, muaj ib lub siab xav phem phem hais tias zaum no mas yuav tsum tau raws ib yam nkaus li yus txoj kev npau suav, cas niam thiab txiv yuav tau zoo mem toj ua luaj. Yog li no, noj hmo tag nrho xwb ces txiv Cob Moos Tooj Chais txawm hais rau me kwv tub ntsuag Tub Yis tias, Tub ntsuag Tub Yis, kuv hais rau koj, kuv mas ua ntej thaum kuv yuav tau ua ib tug cob meem no mas tham me ntsis rau koj paub na. Kuv txawm coj tau tus txiv ntxhw mus txog rau pem txiv huab tais ces kuv hais rau txiv huab tais hais tias, kuv txawj ua ib txoj khawv koob. Kuv txoj khawv koob no mas yog txoj khawv koob yug ntxhw mas ua kom tus ntxhw ntawd seej seej. Yog li tus ntxhw no kuv xam maj ua tau txoj khawv koob ntawd, npam tau tus ntxhw los mus nrog txiv huab tais nyob ua ib tug ntxhw huab tais. Ces tam sim no mas txiv huab tais thiaj li zoo siab twj ywm tias kuv muaj pha lam, kuv muaj txuj ci, kuv yuav tsum nqis tau mus muab nws tus me ntxhais nkauj ntxawm xwb, kom kuv ua kuv txoj khawv koob ntawd no mas kuv hais rau koj hais tias kuv es niag ruam tag npaum no na, me kwv ntsuag. Tsuas yog tias tshuav kiag qhov tias txawj daus mov hauv tais los noj, noj mov rau plab ces mus tso quav xwb, tsis paub ib yam dab tsi li ntag lawm as me kwv. Tso siab tag nrho rau koj na, lus phem lus zoo kuv twb tham tag rau koj nag hmo lawm. Ces ua li no, tag kis mas wb yuav tsum mus ua ntej thaum qaib yuav qua na. Wb mus txog no ces nram lub qhov dej saus mas muaj ib tug qhov ntoo lug khoob loj loj, ib tug ntoo qhuav ntoo lug khoob ntawd na. Mas koj yuav tsum mus nkaum rau lub qhov ntoo lug khoob. Koj zaum twj ywm hauv os, tsis tau pom kev pes tsawg. Ces thaum cov tib neeg tuaj tag nrho, txiv huab tais lawv cov niam txiv pej xeem huab hwm sawv daws lawv cov ua niam ua txiv tuaj txhij zaum txhua, ces kuv yuav kom lawv mus zaum deb deb nawb, kom lawv zaum deb deb li 100 daj, mas kuv mam ua khawv koob koj tawm hauv los, ces kuv mam muab koj khi, ces kuv muab koj pov rau lub niag qhov dej saus ntawd, mas koj mam nqis nawb me kwv. Vim hais tias kuv yuav dag hais tias kuv ua khawv koob, ces kuv txia ua ob tug no nawb. Tag kis mas koj tsis xav hnav los koj yeej yuav tau hnav, koj xav hnav los koj yeej yuav tau hnav. Kuv cev me khaub ncaws coob meem tiag me kwv ntsuag. Ob, thaum no txiv Coob Meem Tooj Nchai noj hniav qees hais li no tag, mus pw, nthe nqho rau me kwv tub ntsuag. Me kwv tub ntsuag Tub Yis hais tias, Ua li os, kuv mam ua li koj hais os, txiv Coob Meem Tooj Nchai. Hmo ntawd pw ib hmo, me kwv tub ntsuag Tub Yis yeej tsis tsaug zog, me kua muag ces los ntub hauv ncoo tag. Los pom txiv Coob Meem Tooj Nchai thiab niam tij Tooj Nchai nkawd muaj vaj muaj tsev, muaj liaj ia teb chaws ncab, nkawd muaj tub txib tub txuas, nkawd muaj me liaj me teb, ciam dej ciam av uas yog Coob Meem li. Lub kua muag si laws hais tsis tau ib lo qhia rau leej twg, chim chim quaj quaj, npo npo txij nkaus li lub me pob yeeb rov hauv. Pw ib hmo tsis tsaug zog, ob niam txiv Coob Meem Tooj Nchai mas nkawd mas tham lwj loos ib hmo. Lub caij ntawd tab tom yog lub caij yuav txog 30 no no, me huab cua txias zias. Yog li no, yav thaj tsam li yuav kaj ntug 4 moos ntawd xwb, txawm hnov txiv huab tais ces tshaj paj taub ntxhe ntws hais tias, Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws npaj sawv nawb, hnub no peb yuav lawv qab mus rau nram qhov dej saus vim tias Coob Moos Tooj Nchai yuav nqis mus muab kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm nawb mog. Sawv daws hnoos zom zaws, tej laus tej hluas, lawv tuaj ua kev taws teeb liab vog taws tsau liab vog mus lawm. Yog li, Coob Meem Tooj Nchai txawm cia li sawv tsees los muab kiag nws cev khaub ncaws. Hwb, me kwv, muaj hmoo kawg nkaus hnub no koj tau hnav cev khaub ncaws Coob Meem no, mas kuv tias kuv txawj ua khawv koob yees siv ua ob tug. Koj txhob luag nawb, lub sij hawm ntawd na. Rub tes rhe nws tus me kwv tub ntsuag Tub Yis ua ntej. Tub Yis hais tias, Tij laug, kuv tsis pom qab, koj ua ntej kuv mam lawv koj qab. Huv, txhob hais li koj tsam koj khiav ho. Twb tsis pub yus lawv qab thiab mam qhia kev yus ua ntej. Nyob rau lub sij hawm ntawd ob me kwv tij nkawd txawm mus txog ua ntej rau nram qhov dej sau. Tub Yim tig ntsia txawm muaj ib tug ntoo lug loj loj qhuav lawm lub plawv khoob, khoov tsis tsawv rau tom hav dej. Ces thaum no Coob Mws Tooj Nchai txawm tias, Koj mus zaum hauv lub niag qhov ntoo lug khoob no, ib pliag kuv ua khawv koob tag koj mam li tawm los nawb. Coob Mws Tooj Nchai txawm mus muab kiag ib txoj niag khaub hlab pua kiag rau ntawm ib sab ntoo lug. Lub qhov dej sau ntawd ces tus dej sau ntawd mas loj dav kawg nkaus, tib lub mas npau dhi chu ho dub nciab, cov dej tsaws tsag ces sim neej no luaj nthab luaj tse, npau dug dam. Npau tej lub niag yim mas luaj nkaus tej lub niag txaj tsis tau luag kiag. Leej twg mus nyob ze xwb ces twb ua rau tus ntawd ib ce sawv pob qav kaws tag. Nkawd ob kwv tij txawm mus zaum zoj tib pliag, pom kev dawb vog ua li cas txiv huab tais cov neeg, cov tub txib thiab cov niam txiv pej xeem sawv daws cov laus neeg tuaj zom zaws hnoos zom zaws tuaj zaum vij vog. Txiv Coob Mws hais tias, Kuv hais no rau koj nawb txiv huab tais, txawm li cas los hnub no yog kuv hauj lwm lawm, yog kuv muab tau Nkauj Ntxawm yog kuv neeg, ho txawm hais lo lus pov tseg kiag hais tias yog kuv muab tsis tau ces tuag yeej yog kuv dab. Nej cov ua niam ua txiv, nej txav kom deb nawb, kuv tsis pub ib tug nyob ze kuv li tsam kuv cov dab tsis leej, tsam kuv txoj khawv koob yug ntxhw tsis leej, nej yuav tsum nyob kom deb kuv li 100 daj. 100 mev nawb, nej nyob kom deb li 100 mev. Thaum twg yog kuv rub kiag tau Nkauj Ntxawm tawm los lawm, kuv qw nej mam li los nawb, thiaj ua rau kuv txoj khawv koob leej. Yog li txiv huab tais cov tub txib nthe nqho tshuab maj vij nrov rhev rub tag nrho cov niam txiv, kwv tij neej tsa, cov pej xeem sawv daws, cov laus neeg mus nyob li 100 mev deb lawm. Tsam no ces txiv Coob Mws Tooj Nchai los zaum ntua ntawm lub ntug qhov ntoo lug khoob ntawd, txawm ua txuj los ua npu xa ua cim com ntawd ib pliag zoj taws kiag ob peb tug nyuag xyab coj mus txhos kiag rau ntawm ib sab ntoo lug khoob, hais rau me kwv tub ntsuag Tub Yim tias, Tawm los mas, kav tsij tawm los tam sim no. Me kwv tub ntsuag Tub Yim txawm yuav tawm los, tig saib ua li cas tseem pom ob peb tug poob zeej, cov tub txib nyob ze zog thiab. Txiv Coob Mws Tooj Nchai ua hav heev hais tias, Kav tsij khiav mus kom nyob deb kuv li 100 daj 100 mev los mas, vim tam sim no kuv yuav yees siv kuv txoj khawv koob yug ntxhw no mas leej kawg nkaus, yuav txia los ua ob tug neeg na. Ces kuv yuav muab kuv ib tug tso nqis rau qhov dej sau, ho kuv cia kuv ib leeg los yog ib tug nyob saum no tuav txoj qab hlua nyuj dub uas phij chob rub rau saum no na, thiaj li yuav pab tau ntxhais huab tais los. Nej yeej meem txav kom deb lauj, kuv yog Coob Mws ho, hais li cas yuav li ntawd na. Noj hnia qees txiv huab tais cov tub txib twb ho tsis muaj meej mom, tsis muaj hwj chim npaum li txiv Coob Mws lawm thiab lauj. Thaum no cov tub txib thiaj li khiav vij voog mus nyob 100 daj deb. Yog li lub sij hawm ntawd ces txiv Coob Mws Tooj Nchai txawm tias, Tawm los los mas, koj puas hnov kuv hais koj? Tus me kwv tub ntsuag Tub Yim tawm plaws los, tseem hnav cev me khaub ncaws Coob Mws tiag. Yog li no ces txiv Coob Mws Tooj Nchai thiaj li muab kiag ib tog hlua nyuj dub uas cov tawv nyuj dub ntxias ua phij chob ntawd coj los mus khi kiag nws tus me kwv tub ntsuag Tub Yim lub duav, xav tias yuav muab thawb tsam mus tsis deb, ces txawm ua rau txiv Coob Mws Tooj Nchai tib tsaug taws rau nws tus me kwv ntxeev tiaj hlo. Sim neej no nrog huab dub huab dawb, me dej tsaws npoo dawb paug sib tw yuj sib tw ya nrov vooj rau hauv lawm lauj. Me kwv tub ntsuag Tub Yim txawm mus poob rau ib lub nroog. Lub nroog no mas sim neej no thiaj txawj yog txaus ntshai. Pom cov dej ces dej li dej, nyob ib sab ntsia ces zoo nkaus iav nkaus xwb. ci npuaj ci ntsa iab, pob zeb pob tsuas kuj sawv dug dam. Muaj ib koog hav zoov laus nyob rau ntawm ib sab pob tsua, pom ib lub qhov tsua khoob vam vus luaj nkaus li ob lub tsev loj. Ces yog li no txawm rauv taws ncho pa auv nuj niab. Me kwv tub ntsuag Tub Yim mus txog rau lub ntiaj teb ntawd tsis muaj ib tug neeg uas yog nws paub kiag. Txawm ua rau me kwv tub ntsuag Tub Yim sab sab kawg nkaus vim poob los deb thiab siab dhau heev lawm. Ces tus me kwv tub ntsuag Tub Yim txawm xav hais tias, Ab, tuaj txog rooj teb no, cas yuav tsis muaj ib tug neeg nyob qhov twg? Zoo li no xwb kuv pom ncho pa auv nuj niab rauv taws pob auv tsuj tsawv rau lub qab tsua tid, kuv sim mus xauj seb yog sim zeej dab tsi, yog tib neeg los yog neeg los yog dab ne. Me Tub Yim thiaj li rhais roj nrawm nroos mus txog ntua ua li cas twb yuav tsaus ntuj. Nyob rau luag teb luag chaw los yeej zoo nkaus ib yam saum yaj ceeb yeeb ntug no thiab. Yuav tsaus ntuj me nas me noog quaj zom zaws, lub qab tsua ntawd mas caum caum txaus txaus ntshai, qav quaj qig qag nram tej tuaj. Tub Yim mus txog ntua lub ncauj qhov tsua lub rooj qhov tsua ntawd ces Tub Yim txawm mus tiag kiag tes zoo nkaus li lub qhov rooj, rauv rauv taws pob txha mas poob pawg lug. Sim neej no tej me txhib taub hau mas ntog dawb vog, khaub hlab liab khaub hlab ntsuab mas dawb vog xwb. Cov tib neeg uas yog tiam thaum ub txheej thaum ub poob los rau lub qhov dej sau ntawd, ces mus raug rau tus niam tais poj dab ntawd ib leeg noj tag. Tej me khaub hlab mas liab vog, yam tes yam taw pob txha mas poob pawg lug. Tsw nyoos ntxiag ho txias txias siab lauj, txawm ua rau tus me kwv tub ntsuag Tub Yim poob siab nthav hais tias, Ab, sim neej no ua li cas yuav txaus ntshai tag npaum no ne? Rooj teb no twb tsis muaj leej twg kiag. Tig ntsia no, tom lub rooj qhov tsua mus yuav kawg tod txawm muaj ib tug niam tais hnav ib ce khaub ncaws dawb paug zoo nkaus li cev khaub ncaws nkauj nyab, ces tuav rawv ib tug pob txha tab tom los do do nws cov nqaij hauv ib lub lauj kaub, tsij ob peb tug nyuag taws pob auv nuj niab. Me tub ntsuag Tub Yim txawm mus hu tias, Hov, hov, koj yog neeg los yog dab os? Koj yog neeg los yog dab ne, niam tais? Niag niam tais poj dab ntawd txawm sawv tsees los. Niam tais poj dab plis koos kaim sawv tsees los txog ces tus niam tais poj dab ntawd txawm tig loo mus ntsia ua cas yog Tub Yim. Tub Yim hnav cev khaub ncaws caub moos mas zoo nraug tshaj plaws sim neej no, me caj so nciav ho hais lus luag ntxhi, tib tug me mas tsim nom tshaj plaws, ntsej muag yeem tsawv, xab xeeb kaum tsawv thiaj li phim ua ib tug caub moos tiag tiag. Yog li no, tus niam tais poj dab ntawd txawm teb hais tias, Huv, mwb nib kuv npau kis pav pas mas ham kuv, npau kis pus pus mas xuj, kuv kis huam mwb. Huv, mwb nib kuv npau pais ham pav pas kom mas xuj, kuv npau kis pus pus mas ham kuv, npam nib kuv kis huam caub. Os, niam tais poj dab hais li no lauj, hnub no kuv tsis mus nrhiav khauj khaum, khauj khaum los nrhiav kuv, kuv yuav tau noj. Kuv tsis mus nrhiav ntses los ntses los thawj kuv, ces kuv yuav tsum tau noj. Niam tais poj dab txawm teb li no rau me tub ntsuag Tub Yim lauj, ces sawv tsees tib tug niag mas nthuav daj laj, cuag lub niag vas los khawm nkaus me Tub Yim tub ntsuag. Tub ntsuag ntshai ntshai me Tub Yim ces ua siab tawv qhawv, xav zoj hais tias puam chawj, tuaj txog rooj teb no ces yeej zoo nkaus li tus me neeg tuag lawm xwb kav liam. Niam tais poj dab cia li los khawm los nwj los hnia me tub ntsuag Tub Yim lauj. Niam tais poj dab hais tias, Me leej yawm dab, Tus neeg zoo nraug, koj yog nom los yog tswv puab, koj yog niam los yog txiv muab, cas koj yuav zoo nraug tas npaum ko? Koj puas kam los ua kuv tus me txiv nyob zov lub rooj qhov tsua no, es kuv mam li mus nrhiav noj nrhiav haus rau wb nab? Cas kuv ntsia koj yuav zoo nraug tas npaum li os me leej yawm dab, koj lub npe hu li cas? Kuv yuav tsis noj koj, tsis ua phem rau koj, vim kuv nyiam koj kawg nkaus li lawm. Ces tub ntsuag Tub Yis txawm teb tias, Au niam tais, kuv lub npe hu ua Tub Yis no. Kuv tuaj rau rooj teb no ces vim yog kuv hnov hais tias koj lub npe ces nrov ntxhe lug rau peb teb peb chaw, es kuv thiaj li tuaj saib koj xwb tiag. Txawm ua rau niam tais poj dab zoo siab hlo thiab lauj. Niam tais poj dab hais tias, Au, nim muaj tseeb li ntawd os. Koj nim hnov kuv lub npe mas ncha lug rau nej teb nej chaw koj thiaj tuaj ntag. Tub Yis me tub ntsuag teb tias, Tiag, vim yog muaj koj kuv thiaj tuaj tiag, niam tais. Niam tais poj dab txawm teb tias, Yog li, me tub Yis, koj tsis txhob muab kuv hu ua niam tais no, koj yuav tsum muab kuv hu ua me koj niam no nawb mog. Kuv ces txawm yog ib tug poj dab plis koos kaim, es koj muab kuv hu ua koj niam no, ces wb hais yooj yooj yim xwb, koj cia li yog kiag kuv tus txiv xwb nawb, yog koj twb yog tuaj nrhiav kuv xwb na. Me tub Yis tswv yim kuj zoo kawg nkaus, yus mus poob rau luag teb luag chaw yuav tsum mus txog luag txuj, mus txog luag ntuj mus yoog luag txuj. Tub Yis teb hais tias, Tiag, kuv los xav ib yam nkaus li koj. Zaum no tsuas yog koj kam yuav kuv xwb tiag, thiab koj txhob ua phem rau kuv xwb. Kuv yeej txaus siab ua txhua yam rau koj, yuav nrog koj nyob saib xyuas koj. Niam tais poj dab mas zoo siab tshaj plaws. Luag tib tug mas qhov ncauj ruas loj loj kaus hniav dam tag. Nyob rau hmo ntawd ces Tub Yis txawm ua ib siab swb Tub Yis lub me cev ntaj ntsug, cev tub hluas ces meej mom rau niam tais poj dab nwj. Niam tais poj dab hnia, sim neej no Tub Yis tsis muab nws lub cev ntaj ntsug pauv, tsam niam tais poj dab ho muab Tub Yis tom noj. Ua ib siab lauj, yus lub me cev ntaj ntsug no, saum neej nruab yeeb los puam chawj tsuav yog yus dim txoj sia. Hmo ntawd mas niam tais poj dab muab Tub Yis kiv ib hmos kaj ntug. Tub Yis mas qhov muag daj tag, xeev siab pes fo, kav liam lauj. Yog li no, Tub Yis txawm nrog niam tais poj dab ua nws tus txiv cuav tau ib ntus tom qab no, twb ntev loo lub caij lub nyoog los dhau zuj zus, txawm ua rau niam tais poj dab swm Tub Yis zuj zus zoo tshaj qub tuaj. Cov me kwv tij neej tsa, tsoom niam tsoom txiv los yog tias cov phooj cov ywg, cov viv cov ncaus nyob thoob plaws txhua lub teb chaws uas muaj peb haiv Hmoob nyob, thiab tau mloog kuv Ntxhais Lis los yog niam Tsav Koob Vaj cov me dab neeg, kuv ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws nawb. Kuv muab ntu plaub coj los tham tso tseg xaus li no xwb. Peb mam soj qab taug lw rov mus mloog rau Tooj Nchai Tub Yis ob kwv tij muaj zog xwb tsis npaum tus neeg muaj hmoo ntu tsib nawb mog. Ua tsaug rau nej sawv daws los koom kuv os.